Efo enw di Sam, dwi'n studio mental health nursing yn Bangor a dwi o Sir Fôn. Wel, nes i ddewis Bangor yn bod yn lawr lôn i fi a bod fel sefydliad down, bod fel studio Bangor. Mae'n dweud bod yn rili dda a beth ei weld bod yma fy hun. Ar y placements, dy'r peth gorau i fi. Dysgu lot yn y mynd ar placements a ddawn ni'n bod o blaen. Mae'r placement yn reit daunting. Yn y dechrau, especially yr un gynta, o'n i bach yn ofyn cyn mynd i fewn, o'n i'n gwybod beth ni'n disgwyl. A wedyn ar ôl wneud yr saith wsos, rwan dwi'n rili enjoio. Edrych ymlaen i fynd ar y placement. Dwi'n siŵr bod fi'n enjoio'r placement mwy na'r lectures. Dysgu lot yn y lectures, ond mae'n hands-on yn y placement a dwi'n dysgu well fel ar. Dwi'n syni definitely yn beth i'n edo. Mae'n bod yn experience dda i fi a mae di'n boostio confidence fi mwy, especially mynd ar y placements sy'n ar ôl sefyllfa fewn a pethau sy'n gallu gweld. Dwi'n gallu'n edo, yn y ddim mor scary a be oedd yn dechrau.